Bona tɛ́tɛ́ na bona yeye nde dindolo na musango bá bɛ dongolasu o dina la tɛ́tɛ́ muna na mudi musangi. Amen. Onyola jowɛ lasu la bonu bwa wɛ́ŋgɛ̄ di mala o langa o kalata Mateyo bepasi mwalalu na samba na tɛna mwanei na mi sikon bepasi dômu na belalu miemba mwalalu na samba na tɛna mwanei na milalu nde na di malanga mɔ́ esele biso di kane tɛtɛ nde na longo mwenge ebwea na mwalalu nje emasangisemba boka te maya ma Yesu. Nje emasangisemba buka te maya ma Yesu. Nje emabolisemba buka te maya ma Yesu. Njika maya bona mena mondinyola na mowa miobema otongwa maya ma Yesu. Masoma na wa tete onyola muyao na ndolango. Masoma na wa onyola epolo mabulano biso osolo oyo yalango. Omomene solo ne biso otete nao. Onamse biso nyola sontane lao odina la Yesu Kristo. Amen. Mateo domla bepasi na belalu miemba mwalalu na samba na tena mwane na milalu otenetila bena na mwakwala ne babona nunu masembola kwa bwam ende muna moto monda mwende mundi mwa wase mbola kwa bwam yende bana bajaneya bekoko bende bana banya bube musingedi nusai mo ende Satan mumbwa mwende sula wase bumbwedi bende angel kana bekoko be maduba beno be disa bewea nikamene pende emende no be osula wase muna moto amende loma angel ao nde imende dubwa malambi mese o jane alao mwemba na bese bena bamabole bubi e pimba babo odiola wea otende mbembe na dala masonga bamende no be nde batem na sim bamende panya kawei o jane ala sangwabu nunu ben matoi asenge. Amen. Ba ndolo o Yesu mulema mwekwadi otete na beni beteledi bese na mabwano nyongi ojabane mwende o mumwemba mwalalo na lombi mumakwala ena monda mwende mundi mwa wase monda mwende mundi mwa wase emapoye biso jitala ngedi omwaso mwasontane munu muni ya onongo mwemba mwaloba kamu monda kem wase nde nye monda nde mwemba mwaloba mwende mulong mwa basangeli nika ende mulong mwa bana bajaneya nyanyela bakwadi te na besele bekoko na basi banyake mwemba etiti na ndabwa sango ekotele na ba bajaneya na babie na batiti bajaneya bona tete na bona yeye ebanja mwemba mwa tete mwende lambola bosangi mwanga mempende wase o nengebe bosangi ye tena oenge epolo etiti pe na nikewele jenene olongela bunya te ke museya mwaloba mu mabele nde biso na diwele osangise ndabo ao jasangise pende mo na tingamela eyala nde na Jémbamɛ ó muká, jémbamɛ ó muká. Mɔmɛnɛ á namsɛ eyala áō á ɓee pɛ́ bisɔ́ mwɛ́nɛ́ mwáō ná dí sɔ́ntánɛ mɔ́ na nɛŋgɛ mɔ́ ó Kristo Yesu saŋgó. Amen. Na mabolá wá masóma tetɛ́ lóba lá ndedí, wanyéná nyé mubókeda mwembá mɔ́ŋgɔ ná wá ɓee bisɔ́ sɔ́ntánɛ o ɓotédi tɛ́ ó mún muníá. Nde sɔ́ntánɛ ná mbóa áŋgɔ, ndáɓo áŋgɔ, mwembá mɔ́ŋgɔ mwé ndé mwembá mwá ɓosáŋgí, kanɛ́nī bisɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ dí māpúsɛlɛnɔ́ níka. Ndé tetɛ́ etûm tɛ́ mwénɔ̄ pɛ́ ndé mwembá mwá ɓosáŋgí, dí ɓá epenyɛ́ ná dí nɛŋgɛ bisɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ ɓosáŋgí to ŋgwea na eyala áŋgɔ. Júki a lɔ́ŋgɔ́ ndé dí māsáŋgisɛ́ bisɔ́. Wa pɛ́ ndé ó mōŋgwanɛɛ́ bisɔ́ ná ɓoɓé ɓó pɔ́tɛ na bisɔ́. Óŋgwanɛ́ bisɔ́ bí a jaɓea wá póndá. Masɔ́símɛ́ ndé wá nyóla mikúsa na ɓána ɓá nyué, te na mambóa másū mɛ́sɛ̄, na masɔ́símɛ́ wá ónyólá mwembá mɔ́ŋgɔ, mwena mucháká ɓɛ́, ndé wá ó sí madímbeanɔ́ eɓánja mwéndé mɔ́ŋgɔ. Ate, túsɛ́ ɓoláŋgɔ, túsɛ́ ɓoláŋgɔ, túsɛ́ ɓoláŋgɔ, ô dina lá Yesu Kristo, Musungedi asu. Amen. Mɔ́mɛ́nɛ́ tetɛ́ á ɓee binyɔ́ sɔ́ntánɛ, ónyólá eyalá áō ndé na nɛŋgɛ lá mɔ́ ó Kristo Yesu. Amen.